22946 444. Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Chingia umwancho mulire rwegeta seniki Ndizi TV nabwo bwansu bw'Omugusii ne chingia kerongo kwariganya imeyo murobiri Okomenya Okuya eryo tobeto gosemi wa mangi ure chinchira cyo Okomenya buyake bocheno nitwari rero ninda itogendereye no muroberio igoro yo kurenda obocheni bw'ekinyigo cyaito nyora so murobiri bw'ike itantu abatogo kwanera amange tokamanyiwa kinyigo ningi egasiya yasumubere nere yeye tukaba tukumanyiwa ebi abose amoiga tyamaroire y'ekinyigo nakiyago cyasumubere bido kibiri bikoirera amarore yega cyasumubere na mono ebyorokerera imbiri byebi tukaba tukumanyiwa na kichinchira cyo wetanga kurwase okonyora kinyige kiga nabo igo chinchira cyo kuringore kero mundarore byorokerera na kotarira asinyagetari antu abete tukumanyiwa buna chinchira cyo kubwenya kinyige kiga nigo kire ibere mono anene enchira to emanikanite buna dialysis ne yende kidney transplant ekero yogo chinchirwa gose kubekerwa enyigo engao igo naseri tkolia rero ninde togenderero mu murobero yega ekero tobugate omugeni omungao korende nere okorigerere mona mangana y'ekinyigo na chigo tumanyia mono ninkiye okorekana dialysis ninkiye okorekana ororo ninkiye ochi yakorekana ekero umuntu akorera dialysis nabo igo kidney transplant ekero umuntu yekere buno okorera kidney transplant ngikerige gochia yakorekana ibono manchi mulire ngo kwarigani obeko gosangana ntwiko mairo eryo tobeto kumanyiwa amanke no murobero kore twasore nanche Evelyn Osero ekero ngo kunyoro bina sensemo ya Facebook nabo kogendera gotonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara wetra Ndizi TV News nechinga kicyabene nainde ndaite ko mugeni bweri tkolya rero eriyo tobeto kogendera ko iwamange ime iyo murobero yega karibu sana nabo ko manyuma cyumurire ryakomanya amwanzo murire ryanchasa marita ngo kujene mugo ikimonge mango karega asiga was specialist hospital iwonde enasi gushugulikira mangana y'ekinyigo ase kenyamuluro barotenga mwari nona sora nephrology nurse karibu sana sumurobero yega ase ikiaita ime murobero ntwabwate nurse imo koramo ase unity yemo emeremo tukabato gukwanira mange korende rero bono taiteto cyukwanira mange guru y'ekinchire kiga cyo kubwenya kinyigo anene mo ensemo ya dialysis ndeto gochakira dialysis otomanye dialysis ningi dialysis bueno ngora ndingi wiki yo kero mwari gukwana igoro ye gasi y'ekinyigo mwakwane tegente kemona gasi y'ekinyigo no gochunchuka manyi yes sibya manyi ono dialysis ni artificial way yo sibya manyinga amanyinga yo murwaire aita so ke wane mirande gete tokoroka blood lines aso ase machine gete dialyzer togotomia dialysis machine yaro elengi kentongero tubwatenga artificial kidney ekoroko dialyzer amanyinga yo etabu we dialysis yune bwate membranes filters kyamo amanyinga yasibwa na ndaira nero mugwere eyinero tokoroka dialysis anyo manyinga yo murwaire abwate kuchafu obonge wabusibwa amanyinga yakoira naso murwaire aba manyinga ya masafi akubwatka namarira ari twabete to gukwanira y'ekinyigo twabete to kumanyiwa buna chi stage nchiro isano ase kero asamarira yega chi stage chisano kero kendenga kiki ego ikera umuntu okorera dialysis umuntu abakorera karesteka bwatuburere abw'ekinyigo bw'ekibore stage 1 stage 2 senga kiki yabwe ntokorera dialysis ono ase chi stage yechiga ase ubwo ikero tabunga bono no bwento okorera dialysis stage ya gatano stage ya gatano engendo kero mwakwanira tenga glomerular filtration rate yes ose rate yorichi nyugo chigosibya manyinga
kero yaitire below 15 abo bono gotebunga lazima ukore dialysis go stage 5 abandi bateba end stage renal disease chinyigo chiaro siripi mukunta konyara komenya bugima bwaye bwa kawaida unless chinyigo chikonyo gusibia usachenjeri wenyigo ko stage 5 igo the normal rate went koba filtration rate went koba 15. No. Yani the talk over 90 and above. We have 125. Okay. One of Gunori go Sunandiga. Rate you are managing go to Injugo, Sago so movie. And then go what is the name Yaka. Umukonya go Sukai Konya Okia. Umwana Karo Mokega Irigo. Una Tokunyako Tanero Konyako. Okay. Atarashi kwanira bono tumanye process yeri yonse pye bitambo kero mundare trugari na kimwo chaka bakamukora dialysis yeyu letora tumanye obuya bwa dialysis mburo byobiga kubwatikana na marwere n'abano kidney injury obuya bwa dialysis mburinga akero murwero yoiga abwate obokongu bwechinyigo ntombiro ebingo mubire bitayikoras tobata yango twaras a lot of imbalances. Yes. Sasa chinyigo cyari kuchikokora gukora buchafu wechura mubiri oya macha ichiro mubiri pressure yagenda iguru omanyinga ke aso mubiri asinge ndeke mo kabise nyige gukora nebwate gasi yokurukunge go synthesize erythropoietin ni homone gokonya red blood cells no met red blood cells gasi ya so mubiri amanyinga ito is red blood cells bona nyige ya sarikire nande nere korosi ngento ke gochikotokonya turo chinto konyara gutwara na nyinga so mubiri yes bona go muntu bwato burore bwechinyigo ebinte binge aso mubiri ya bikwenda mogoteba haywire na shambo kerege nto yasereka ono gokumwira ni dialysis orejerea hali elia yayo yentangane na bakoira na kore gasi yayo ari na bana baye ara sukeria mutuko osabu na bono acute kidney injury yumwa na rete ya reverse museja irani maego murayira na into the previous state okore dialysis boost chinyigo chiri chiatimuka chabwena onye yale ngege ntoke kuri ku acute kidney injury acute kidney injury ni tinga murwero yoiga oise komo a quick intervention dialysis yugwango na mariogande na nini na bako bwena bas aru asi dialysis ira no buli mabwa kawaida onye chronic kidney disease yumwa kwani tatema umurwero bono ikire stage 5 takonyara komenya ata correct dialysis was a transplant before ikire transplant lazima agendere correct kora dialysis ke kora transplant itali plus 1 nyamambe kwanyori abo kuiranywe myaka ebere myaka itato yomo ogendere go process anyway dialysis yenere ko konya wendere gukora chias chiao yanyarikanire bono umuntu ikire stage 5 o beire referred go chikorero dialysis kero kentimete dialysis yose nenge buna akero umuntu atete kwenda gusentheater ebintu mbiro okonyora bikoba considered gose bikorere mano okugubuna muntu ore in this state tabwe ntiko korero na muntu ore nini ngorigere rimore inuga gose ebintu mbiro ebitango mbiro byo gokorero muntu dialysis ebitango anene bitango mbio byo gokorera muntu dialysis asengenjo akero yakirenga dialysis enere go chikokokonya ngo batomukorera ene ringa dialysis ndo kwatara kabiri bono okorora na nere ligo suit which patient karori ndo kwate ndo kokoroka nga hemodialysis mano nera abantu bamanyite amanyinga ali asoke na ndaira na asibi wairana nande ndo kwate ndo gekoroka nga peritoneal dialysis hemodialysis to gotumia imeki ya manyinga omonya gitale cha kobekire ndo kokoroka kateta ngaiga ase yo major vein obekere kateta ni ebwate chilumen gose chinguru ibere gosoke manyinga nande yairana ngoturo chikero ngo taiba himo immunity blood manyinga yes igonga lazima manyinga yoichi nanda irana tugwate peritoneal dialysis inde ya itoga igomete saiga senda gira ikoroseriwa to tenge gwate miki ya manyinga
emenge unasema iko highly vascularized kono umuntu umurwaire uyu nabango chora bekerwe catheter ascenda nsaiga ene yubono fluid nerito gutumwe katokorokana peritoneal dialysis fluid fluid yiga chigo chenjani na manyinga ali umurwaire lakini ngatali amanyinga gocha in contact ne fluid twanyora to exchange electrolytes tirichiare chimbe to exchange ya maja so a lot of elements zina come into place muro ya manya kokorera dialysis ande ngwatire miaka muno kunonyora kamwana ka matukabiri mwana kwihoro bali twalire kidney injury mwana baba twara acute kidney injury asenge njona maji tayo mubere sina guchunchuga manye mwana uri onyora kidney shutdown mwana uyu tagwati mekitera kinura nyara guchikomubekere kati tomukorera dialysis mwana bibona bibokorera into togoro peritoneal dialysis yakubekera kati tagayenda fluid nero wetu na manye ngari ya exchange nigo chavu na wanonda kwa besenga na inchenkwe nero dialysis mbia mono na saso bosemi ubukurento rati bono kiro ngageta abantu mbatete kumanya process yeri yogokorero dialysis yakero munda atomirwa chikokorero dialysis kurenti atranda sumuti mukoto koirana no chikotoerera process yikuru step 1 mbake step yomwero ndi mono nkikerie gucia korekana after dialysis yumunda koreru yereire naki nyagetare banda bosa gukora dialysis na gotomunga chinga kiechecho kurende ndo chikoirana mwancho murigere bona twatranda umuti mukomoke tukoirana togendere kuiwa mange Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ke monta tinka gere tinga bone ga nobe Yanga na te bamba kangite nkonyora umete mtuanya korana karugaki asante tako na kwereta ga iganyu motarare toro chingo moreti aye ngokoreta sabini nanyaye ukosaba amabero gwasabire mutu ya mama akona ndi mama roche nimba timwabe nyabeta na ndo mwancho murigere ribonekero twakorera umutima kongo kwarigania centre ya bene irio togendere kuigwa mange iguru yogorinda chinyige chigane neka togendere gukwanira inchire yemo yogosibia amanyinga gusoko bwenia chiji gosenchera yoko bwenia chinyige chiga au yo manyikanite buna dialysis ndete kumwarigana ndo monas iri agendere gutumanya amange karibu sana nende bona una nigete goteba gu kero kindu mwancho murigere na inche buna inche bono ndete kumanya process yengima ekero gukorera umuntu dialysis ekera tumirwo chase clinic kono murero ekera tatebe gusino murero urenge ward onyo lunga chinyo cha enti watogoko ebetanga nya wenta gukora dialysis guse urgent dialysis ngentege tangana kabisa murero yoiga onyo mukwana omanyete kya gukora asima a consent for dialysis
atebe bwanjira mirengo cia gukora dialysis anjira ne kobekerwe catheter ya dialysis gekogera dialysis tego koru catheter yita egojigo kosokia manyinga na kumuiranira kana kiyonte gitangani ili akabira lazima tumanye viwango vya manyinga na kia ntobwate ntotokoroka na baseline workups chumu roire tamukorere chichigo to guiding tokogenda dialysis ngito bonita kukorera tamukorere tumenye kwita wono dialysis twekire dialysis of course ntokwira moroyo dialysis anyo abantu mbere chinyigo chiko fail lakini ngokwana muri mwana lazima umwereserana evaleni ekena kitogo chikokora sijeni ekena kitogo chikokorera 1 2 3 tutaite togokonya tomotai benefits inchire chienchi ndaba sokotwara umuchano nabono akiamangane kurumu bero na ndairana norosi ndo tomete na bako kumina ndai batete ko ngita ngotai ko yare kurumu bero yo ntokerero amanyinga yo murwaire arwa somogere tobwate dialysis fluid norosi mugero yo ite amanyinga ito go se classmate temugite asomogere nebwate some concentration some electrolytes pH no wasome the pH scale hivyo tobwate fluid ekorokwenda dialysis fluid amache to kurusia gose municipal dialysis gotumia amache pure water amache akoro municipal age kuchitangi chitangi echiga tobwate a water plant yes water plant egotumia gento tokoroka reverse osmosis egosibia amache ari under a lot of pressure anya chunchuga impurities chons pichiarwo yes bacteria leons yare goya kwerera bwa amacha ya manya gosugu mwenda dialysis machine imaria se dialysis machine they wate compartments wose ase go proportion ya macha na koromutuga igase machine bono ime tuga ase machine ndo wate dialysis fluid na hotel yosokoroke acid concentrate yes mondo wate ntotokoroke bicarbonate bia soe machine ime biomerana na macha ya wase water plant aba proportion aro wasige ntokere ni ana plasma yetu ama damu yetu ndio kageta hiyo nama amanyinga na red blood cells na nini lakini electrolytes chinde chiatoka gabase dialysis fluid chama na gocha gono asege ntotokoroke dialyzer chiaso ase dialyzer ochigo tiraiga na ntotwarosiria amanyinga yo murwaire utrimbo kare amanyinga trimbo kai dialysis yatira twasomete ntotokoroka diffusion latiga amanyinga yataikumirana na fluid yeshi agweta kando na yete kando yendo kego korekana gatiga igage koroka diffusion ona amanyinga yane abu atogo chafu ore igoro dialysis fluid ile gocha erenie esafi bia urana amanyinga agenda karama safi atikogo chafu ase fluid ile ira nararia una waste water umoro ile unaonye ninja jenya amanyinga ne abu ate potassium ile igoro potassium nembe asomugero itakerere igoro egosaria nkoro potassium yarenge igoro fluid ile icha potassium tebwati yanyetebe inga potassium yeju ayira na kulibuya manyinga chakarama ya manyinga yane maite manyinga the major component ya manyinga na machi na machi kera bairite ndia somubira mani gosaria ne chi ego yani ama ndokonyara kweya no mubiro mugimo baira manya machi abantu abangi chinyi bacyasarikira amachi n'umucyo kumbere kwera chinyi bose na chigo soke amachi ono machi tayigo soka arteri cells tissues amachi manyinga ari ita water content irigo Maria said dialysis membranes inchiro chianya chunjuga buno chunjuga cha machari atigara agenda na ukuchafu buri manyinga ira mara masafi asomo roid kwanyura gose after 30 minutes mu roiro chitama chara mango mu bira kusubiko yana ataina sira bizuri mu roira manyinga inga machafu igwetaru kyale tama ekoso yonde bintu bwate na yurea so mu birekera ya chire igoro ya endo
bongo mwarete kumubairo ngebarimo Kuna any side effects yakira umuntu akorera dialysis yiga usekera akorera effect ndo igochiroka side effects mono igochiroka complications yes complications cha dialysis major yenye eliena na kabisa abantu toko abuna bono lirena teko tenga ki amani ngana taso okay gonga kingo chikoka Controls hypertension kosi blood pressure okay especially bali bakuchaka mubiro tora na manyinga bono asisa kuti yonse yabasokia manyinga ngotera tori at least 1 unit of blood epaintia ya bose tuwe manyinga yo murwaire okonyora go circulate outside the system mubiro to kanga extracorporeal circuit at least 1 unit of your blood 1 pint iko nje ya mwili wako na 1 unit umetaina manyinga mange basa abantu bandiri yo kumuchaki ngore go feeling this person go bleed ya ngwa manyinga blood pressure na wewe kia complication nchira ororo sukari ngo chirenzi lakini kuna vile njira nere to kumanage yani nechinge asenge jahantu mbaro mutosomera tena kyo kumanage murwaire yo nini kwa mosete kuyayo kwanyoro konde dialysis wokomuta abantu bagoza dialysis baende basi ucha maani 12 ila basi igwanekera umuntu akorera dialysis yiga igikakengana na kyabwente kubera nyagitari yiga umanya kwiguriro oyo rogo chakibwa tote abo yororenge ward tokoroka initiation first day tokomukarera 2 hours komwaga test gatarore na kya sustain yes kugira gento kegeni togocha kwa mwana tikomwenda ogome no nege chike kama bara mutiga nande mambi ayo mokorera 2 hours arore na kya ati mokeri tukeri ochomuira ni ritukolinde 2 hours hours kurwa boko genda wamanyire chiparamita chiaye moro ibo manyinga ayo mwende gusibyanga niga pa minute mwende ko ba sageta se machine mwende ko volta gento gete kono kurwabu kwanyoro muroiro beiro ko genda 4 hours tawakora 4 hours a session asibali bo watanga chronic dialysis kono tali odio kuchaki 4 hours per session 2 times a week. Okay. But ideal ni 3 hours 2 times a week. Abono twakwanire mbye muno gwatumanyiria manke iguru ya dialysis ngwikirere kero mundu atagabenta korera kidney transplant. Kidney transplant yago korera after korera dialysis usindere ere kivyake. Kidney transplant wani gajene na tebi bunga mchenyi ko chane chwa to ko chekira sembwenta ko korera dialysis beto sembwenta ko nyore transplant tali bento ngupanga lero nkorera mapi mimi wele keronga ndire to konyora donors uri kuchikonga chini usiri kutole etoko bende sabari nere njene do nuri kuchikonga yigo ne sabari ntambe sana na bawe kanjera nyore ubuntu ndoli compatible bento ngere tofauti adrop mungaona ande mochake from step 1 gatiga uko lazima endelee kwa dialysis ono dialysis ige koruna preliminary ko ganyirete what transplant na transplant talikero umuntu transplant ni bwate emiaka ejini to korera mwana oteni ya wase mwana 5 years lazima rasukake tokolero muna kusunga kuno watemiaka 90 zaidi ndio kumkolera transplant ya makono iwezi limit nero roro from 21 ama from 18 to somewhere like 65 hiyo ni age limit ya transplant na transplant ingike ngoro irikiwa changi anje ko para transplant na bora nyore mbwate kubaire no ngore oburoire getembwate bwasalira chinyo potali ko bwene kalabda unabona ntobwate autoimmune diseases biri anyo mubiri ukorwana its own cells ono no ngeyigegera kwaneje it will be fought ego itwa omubiri okonyatenga no kwarore
igo bono to wasted that kidney unto was story your compliance uchikobeke transplant yego kwa winyi mama kunyerenda it takes a lot amona mange sana wako clinic bako enda bone kawaida yani transplant umuntu akora no lyo uchikobwata machiko bunura bwata machikali komiba yekes uno drop elimo kidney ekija ya nasa singenje biro beto bya chire kigima ndaite bondo asugukura kigima o summarize engose engana yawo yomwero ase chinsa chinge kigima inse ji dagekeyemo okwanire engana yawo yomwero igoro yo burindi bubwe chijigo ase umwanya bantu no okorinde chinge chite ntigetangani kote butore matwanyo amaji at least 8 glasses a day anyo tora kandi wa mangana ya amaji rehydrate yourself asinginja macha egana ra uchikomeke component ya manyinga osakonya kuchunchura ali ya manyinga ya bamasafi yenze gitanga ni kende checkups check wo muguru nakyo ngende kenene gosomo bistoma nene pigwe chinyo no kanile ne sukari na pressure kebambo yatende ne gitari ko check pressure ta check wo sukari ngibere bigo kole ndo bikoro kunga hyperfiltration ekero filtration ya bengi ngoro chinyo chikolos ndo gwatwa kidney disease okogora goko iwo moto gwati panado brufen kiano esigara ama ebintu byani utogo change our lifestyle kama ya gutwara healthy kidneys machimugire libanari bitwara tokoherwa bigo korekana asumutro ndakorerwa dialysis pipure rero bono gose chinse chiga no twikigoro tiga tobe tokohererwa toro kiwe chimashini chiga na ende tumanyi wa pande tuwakana na okorerwa kwa dialysis mumurere karibu sana na ndio wanekero wa bekiriga kutengo chako kutwerera ikimingi naki korengana na diliko baba kutumanyana kigasi ya eneri yiyiga be amana karibu ono una lirineka kubatebya dialysis ego karune gento ikoro kunga dialysis machine yone yene dialysis machine yaitu muna muroche gente kenge TV mpaka nse yene dialysis machine eye ni dialyzer yene rona batenga artificial kidney ekere chinyigo chito chiarosire yene robone gokore gasibuna eri kidney yare gocha gokora ne chiga na chito abatai chikoro kunga bloodlines echina chichiko tokonya korusia manyinga somorwaire aicha sibigune machine nandaira na somorwaire na batenge fluid nere gotuma ke korokwe dialysis fluid nere ekibuye ke gwate fluid ekorokunga acid sawa sawa ekorokuya acid acid ntogwate gento tokorokanga bicarb in other words dominate bicarbonate amanyinga ituntu na umuntu ole moyo abwende tokoba slightly acidic slightly alkaline one gente ke bicarbonate yenere kokonya onya manyinga yo murwaire abwate acid ire igoro egente ke gya konya aira nanse tekoroka ase umubere tokorokanga ebafa kwarorere nande anene bintu binene bya dialysis tabatenga ntobwata amacha kurwase water plant yaitere maiga amacha ali agusugumugocha ima asina batenge proportioning unit ye machine asa amacha ayo plus ye acid plus ye bicarbonate yega ase bikoba mixed byarose gento tokorokanga dialysis fluid bikorose dialysis fluid ye yamanya gocha ase dialyzer na manyinga acha korugoro byarose like parallel line biri kumera na inga manyinga ne fluid ya moiga amanyinga etakando fluid ya etakando ebintu biri nabatai bikoro kunga diffusion byauka amanyinga yo amanya kuira na somorwaira ara masafi yani ase ubwenge kabisa einero dialysis
dialysis ngana bo bigokorekana iga but ebintu ebinge bire into place byamanya gocha go form aganta kama nga dialysis sawa sawa ngabono iba bakonya gusoma yebono ego tokonya gusoma nga ninkyo murwaira agendreta gukora no tokomoni tumurwaira kuru okay asante sana sawa mwanchi umurire ribona mbia mono twabere togosenwa mange iguru yo bochenu gusio kurinda chinyigo chaito egentekenene togendreta gosenwa no kunywa machaso bunge nabo yokweneke bunango tarera tore ase chinyagetari ekero gusebira sebiro asoko ineke abuna twabere tukorigererwa iri kumanya gusentu bwate muchando onde bwensi wikachinga kinde imeyo murubiri bwo kumenya Okuya nigo kore twasore nanche Evelyn Osero.